مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. ЦӀе летийчунах тера бу уьш. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ЦӀеро шен гонахь долу массо а хӀума серла даьккхича, АллахӀа цу шайн серлонах а баьхна, боданехь битина болчу, цигахь царна гуш хӀумма а доцуш. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Къора а бу, мотт ца хууш а бу, бӀаьрзе а бу уьш. Юхаберзур болуш бац уьш нийсачу новкъа. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. Я стигаларчу догӀан мархех тера бу уьш, шеца бода а, стигал къекъарра а, ткъайса а дохьчу. Цара шайн пӀелгаш лергаш чу духку ткъайсана гӀовгӀа бахьанехь, шаьш даларна а кхералой. والله محيط بالكافرين. Баккъала а, АллахӀа массо а агӀор юкъаберзийна керстанах. يكاد البرق يخطف أبصارهم. Ткъайса герга ду церан бӀаьрса дӀаэца. كلما أضاء لهم مشوا فيه. Ткъайсо шайна серло массаза туьйхий а, цу серлонехь дӀабуьйлало уьш. وإذا أظلم عليهم قاموا. Ткъа шайна бода беача, хӀуьттий лаьтта уьш. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. Нагахь АллахӀана лиънехьара, Цо баьхна хир ма бара уьш шайн хазарх а, бӀаьрсах а. إن الله على كل شيء قدير. Баккъала а, АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай нах, Ӏибадат де шайн Далла, шу а, шул хьалхарнаш а кхоьллинчу Делах кхоьруш хилархьама. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء. Шу дуьхьа латта мотт а, стигал тхьовва а бинарг ву и. Стигалара догӀан хи даийтинарг а ву и. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Цуьнца шуна рицкъан стоьмаш кхиийнарг а ву иза. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Цундела цхьа а хӀума накъост ма нисъе АллахӀца, шайна хуушехь. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Нагахь шаьш шеконехь делахь оха тхайн лайга доссинчун хьокъехь, аша даладе ткъа цунах тера цхьа сурат. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. АллахӀ воцучу шайн тешашка а кхайкха, нагахь шаьш бакъ луьйш делахь. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Ткъа нагахь аша и ца дахь, аша-м цкъа а дийр ма даций и, кхера мукъане кхерийша цӀерах, шен йогарг адамаша а, тӀулгаша а хир долчу. أعدت للكافرين. Керста нахана кечйина ю и. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Хаза кхаъ баккха ахь, Делах а тешна, дика Ӏамалш йинчаьрга, царна кечйина ялсаманийн бошмаш ю алий, шайн чохь лаххула лелаш татолаш долуш. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. Шайна цигахь даа стоьмаш массаза делли а, эр ду цара: «ХӀара-м вайна хьалха делларг ма ду». وأتوا به متشابها. ЦӀе а, бос а цхьатерра долуш хир ду царна луш дерг. ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Царна хир бу цигахь цӀанбина зударий а, царна чохь Ӏийр бу уьш даиманна. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Ма-дарра аьлча, эхь хеташ вац АллахӀ чуьрках масал дало а, я цул йоккхачух а. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Делах тешначарна хаьа иза шайн Делера бакъдерг дуйла. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Амма Делах ца тешачара олу: «ХӀун ду те АллахӀана лиънарг хӀара масал далочу хенахь? يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين». Цуьнгахула тиларе буьгу цо дуккха а нах, нийсачу новкъа а нисбо цо дуккха а нах, амма цуьнгахула фасикъ нах бен ца боху цо тиларан новкъа.